Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Madam Mazia Muhammad, dan hari ini kita akan teruskan dengan topik number 3, topik data and signal. Okay, so dalam topik data and signal kita akan learn about two type of data. Pertama kita akan look at on apa itu analog data, dan seterusnya kita akan tengok digital data. Analog adalah information that is continuous ataupun dalam rupa bentuk sinus wave. Digital data ialah information dalam bentuk discrete states ataupun dalam bentuk state 0 or 1. Alright, so kita akan tengok. Okay, so analog mempunyai infinite number of value in range. Digital signal mempunyai limited number of value. Okay, this is a waveform for perbezaan between analog dengan digital. Okay, so kita ada kat sini. This is one adalah analog. Nampak tak? Jelas? We have analog here. This is we call sinus wave. Nampak? This is analog. Dan this is digital. Discrete value. Alright. So this is analog and this is digital. Okay? Alright. So kita akan look at on these two. Alright, type analog and digital. Analog again adalah infinite number of values, while digital adalah limited number of value. Alright, so kita tengok seterusnya. Alright, there are two type of signal. Pertama adalah periodic, kedua adalah non-periodic. Apa yang kita panggil periodic? Okay, so Madam padam ini. Okay, so this is example we look at on analog signal. Ini yang kita panggil adalah analog periodic. Nampak? Periodic. Apa maksud periodic? Adalah repetitive ataupun kita panggil complete a pattern within a time frame called a period. Alright? So what we call period lah ini. Okay, complete satu cycle. Alright? From start from to the end, ini kita panggil one period. Nampak? Alright? So this is dalam periodic signal, complete satu pattern kita panggil satu period. Right? The completion of one full pattern we call as a cycle. Inilah T merupakan period. T adalah masa, a period untuk complete one full cycle. Dan ini kita panggil a completion one full cycle lah, kita panggil one cycle. Right? So non-periodic signal adalah dia punya pattern adalah tidak sama, atau kita panggil change without exhibiting a pattern or cycle. Alright, saya lukis kat sini. This is what we call periodic signal. Non-periodic. Ataupun sometimes we call as aperiodic. Okay, non-periodic. Okay. So this example, kita ada macam ni, kita ada gini. Okay, you see? Dia tak boleh periodic. Right? So this is periodic signal, which is we have repetitive ataupun persamaan in term of cycle. This one cycle yang pertama. Let's say this cycle yang pertama. Alright, this adalah cycle yang kedua adalah repeat. Alright, this is we call as periodic. Non-periodic, we cannot see the pattern because it change in term of pattern ataupun it change without exhibiting a pattern. Alright, jelas kat situ perbezaan between periodic dengan non-periodic. Alright, kita seterusnya kita pergi tengok kat sini. Apa itu kita panggil simple periodic compared to composite periodic. Alright, so cannot be decomposed. This is simple periodic. Alright, di mana kita tak boleh decompose kepada signal yang kita panggil pecahan signal, ataupun kita panggil is a sine wave. Satu sine wave sahaja. A composite periodic adalah a composed of multiple sinus wave. Dalam satu signal kita mempunyai banyak, alright, banyak composite periodic di mana kita boleh compose atau pecahkan kepada multiple sine wave. Right, itu adalah perbezaan between simple periodic dengan composite periodic. Okay, this is a topik yang paling penting yang mana kita kena faham fundamental. Kita kena faham apa basic penting bagi sinus wave dalam analog signal ataupun dalam digital signal. Right, so kita tengok this one. Okay, kita mesti ada these three parameter is very very important, right? Kita mesti ada yang pertama adalah amplitude. Nampak tak? Okay, amplitude. Alright. Yang kedua adalah we have to get frequency, faham frequency.
Yang terakhir adalah phase. Jelas dekat sini. So this is 3 parameter for sinus wave ataupun kita panggil analog. Mesti ada 3 parameter. Alright, so now Madam explain apa itu amplitude, apa itu frequency and apa itu phase. Alright, okay, so now kita tengok, kita lukis this one. Nampak tak? Jelas Okay, dekat sini jelas tetapi dekat PowerPoint, dekat recording mungkin tak jelas. But then we have here. Alright, so now saya lukiskan satu analog signal. Okay, so we have analog signal which is periodic. Apa periodic tadi? Repetitive ataupun cycle yang berulang. Alright, cycle pertama adalah period ataupun time dia adalah sama. Cycle kedua adalah repeat daripada period ataupun cycle yang pertama. Alright, boleh. Alright, now kita kena faham these 3 parameter in sinus wave. Alright. Okay, so bila melukis sinus wave, kita kena tahu paksi X dan paksi Y. This one adalah paksi Y, right? This one Y. This one adalah X. Okay, dalam sinus wave, Y mewakili amplitude. Nampak? Amplitude. X mewakili time. Ini sometimes we call as time domain. Okay, time domain. Okay, nanti kita akan masuk on topik seterusnya. Okay, apa beza time dengan frequency domain. Tetapi kena faham asas dia adalah time domain sebab dia punya paksi X adalah time. Alright, so now kita tengok this one. Okay, so pertama adalah we know that the first important thing adalah amplitude. Mana itu amplitude? This one we call as amplitude. Nampak tak? Peak amplitude. Alright, sebagai periodic signal, amplitude dia tetap sama. Amplitude is the same. Alright, so amplitude dekat sini. Amplitude adalah dalam bentuk apa? Alright, this is voltage ataupun word. Alright, kita panggil voltage. This is amplitude. Dalam periodic signal again, amplitude adalah remain the same. Kemudian kita tengok frekuensi. Apa itulah frekuensi? Frekuensi adalah time ataupun frekuensi adalah how many cycle can be completed in 1 second. Ataupun dalam measurement, okay, saya tulis kat sini kat bawah nanti tak nampak. Frekuensi, okay, frekuensi dia punya formula adalah frekuensi equal to 1 divided by T. Apa itu T? T ialah period. 1 divided by period. You kena ambil dalam second. Baru betul measurement. Boleh? Alright. So now, the frequency adalah how many cycle can be completed in 1 second. Alright. So means that dalam formula adalah frequency equal to 1 divided by T or 1 divided by period. So period itu kat mana? This one adalah period. Nampak tak? So lukis dengan warna lain. Right. This one adalah T. T equal to period. Alright. So once we get this T ataupun this period, we will get the number of frequency. Jelas dekat situ. Alright, nanti kita akan buat exercise more. Alright, apa itu pula phase? Phase adalah di mana dia punya fasa bermula. Okay, fasa bermula adalah, okay, for example, this cycle adalah 0 degree. Nampak tak? Because dia start dengan bawah ini, 0. So we call as dalam phase. Boleh letak kat bawah tak? Nampak tak? Nampak kan? Okay, saya buang time domain ini. Okay, so kita ada phase. Kita ada 3 jenis. Okay, 0 degree. Kita ada 90 degree. Kita ada 180 degree. Okay, so this one adalah basic. 0, 90 and 180. So bagaimana kita nak membezakan this phase? Alright, so saya lukis sebelah ini. Okay, so for 0 degree, this is the sinus wave dia. Okay, dia bermula dengan 0. Nampak tak? From here, from part C0, right? So how about 90 degree? 90 degree adalah, this is the sinus wave dia. Okay, nampak tak? Dia bermula dekat mana? Dia bermula from here, 90. Okay, dia punya waveform bermula from here. This we call as 90. 180 degree adalah macam ini, bermula pada bawah. This one adalah, okay, this one adalah 180. Right? So this one adalah 180, 90 and 0 degree. So this is a basic thing in sinus wave yang you kena faham. First adalah amplitude, kedua adalah frequency, dan ketiga adalah phase. Alright, boleh? Okay, seterusnya kita tengok this one.
Alright, ulang lagi. Period adalah masa yang diambil untuk complete satu cycle. Ingat? This is time. Our period ialah masa yang diperlukan untuk complete one full cycle. Frequency again, ulang lagi. The number of cycle can be completed in 1 second. Alright? Berapa number of cycle boleh disiapkan ataupun boleh complete dalam 1 saat. Alright, dan menggunakan formula yang sama, frequency adalah equal to 1 divided by T. Kalau kita dapatkan T or period, 1 divided by frequency. Alright, jelas kat situ. Okay, seterusnya kita tengok adalah, okay, sekejap. Okay, so this is example. Selepas ini kita buat example. Okay, sekejap lagi. Okay, so this is a phase tadi yang Meda explain tadi. Alright, phase lah. Another criteria important lah. We have 0 degree, we have 90 degree, and we have 180 degree. So this one you kena faham. Alright, so now kita tengok example dulu sebelum kita pergi perbezaan between time dengan frequency domain. Boleh? Alright, so now Meda boleh padam ini? You all jelas? These 3 parameter yang paling penting, amplitude, frequency, and phase. Alright, boleh? Okay, now kita buat exercise sedikit. Okay, so, okay, Madam takkan terangkan sehingga dapat value, tetapi Madam bagi strategi how we can calculate until we get the answer, the right answer. Alright, so we have 2 example here. This one adalah example 1. Bagaimana kita nak solve this problem or this question? Alright, pertama adalah kita keluarkan apa yang dia bagi. Alright, pertama, the power we use at home has a frequency of 60 Hz. Find the period. So, dia bagi tahu frequency adalah berapa, dalam measurement Hz adalah 60 Hz. Okay, dia punya soalan dapatkan T or period berapa. Okay, menggunakan formula yang Madam ajar. F, okay, T equal 1 divided by frequency. Nampak tak? Sebab frekuensi ialah 1 divided by T. So, nak dapatkan T, kita terbalikkan 1 divided by frequency. So, 1 dapat bahagi 60 Hz. Kita akan dapat T. T mesti dalam unit apa? Mesti second. Ini mesti jelas. Measurement or unit bagi frekuensi lah Hz. That is basic. Period mesti second. Alright. So, this is another example. This example 2. Alright. So, example 2 adalah, again, kita mempunyai masa adalah period or T equal to 100 millisecond. Okay. So, dapatkan frekuensi. Frekuensi ini dalam kilohertz. Dia suruh cari. Kita tahu measurement yang unit ataupun asas yang kita perlu pegang adalah second ataupun hertz for frequency. Now, menggunakan formula yang sama, frequency divided by 1 divided by T. Betul? So, kita perlu dapatkan T. Tidak ada, tetapi kita kena tukarkan kepada saat. Okay? Ini pun sama. Alright, once kita dapat Hertz, kita perlu tukarkan kepada kilohertz. Sebab answer mesti jawab dalam kilohertz. Alright, millisecond kepada second, which one lagi besar? Second. So, apa kita buat? Alright, 100 millisecond mesti divided by apa? By 1000. So, kita akan dapat 0.1. Okay, 1, 2, 3. Alright, 0.1 second. So, kat sini, 1 bahagi 0.1, kita akan dapat 10 Hertz. Betul? Dan tukarkan Hertz kepada kilohertz. Bagaimana kita kena bahagi juga, sebab Hertz adalah kecil compared to kilohertz. So, 10 bahagi 1000, kita akan dapat berapa? 0. whatever lah. Alright, so we answer this question. Boleh? Alright, sampai sini saja untuk video recording ini. Kita sambung lagi untuk topik time versus frequency domain. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.